Anō nei kua tau ngā haepapa nui o te ao Māori ki runga i ōku pokohiwi. Koirā tā te kaikawe kōrero o mua o te karere nei, tā Kīngi Kiriona kōrero, whai muri iho i te kōpoutanga ōna ki te tūranga tāhuhu rangapū tuarua i te mātauranga Māori i te aka whaiora. Hei tā te rangahau a Tā Roy Black, ko tētahi o ngā whāinga tuatahi e hiahia ana a Kiriona kia tutuki i a ia, Ko te kōrero ki ngā iwi kia tino mōhio ia he aha koia pū ngā raru hauora e pā kau mai ana ki a tātou te iwi Māori. Me menemene ka tika nā te mea he kanohi rononui kua whai tūrana ki te hauora. Te wā tuatahi pea tēnei kua pēnei rawa te puare mai o te ao hauora ki ā tātou tikanga, ki tō tātou reo, otirā ki te mātauranga Māori. Nō reira, Kei te rongo au i ngā taumahatanga o te tūranga ahakoa kāre anō au kia tīmata engari he hōnore tēnei. He tohuna whaikōrero a Keni Kiriona. My mother hails from Kahungunu, my father hails from Ngāti Ruanui but I was born and raised in the thriving metropolis of Dannevirke. He toa ki te tū haka me te kaitito waiata, enari hoki he wheako rana nui hoki ki te ao mātaurana me te whai i nā pūrono nui mō te karere i nā tau. Ko taku aronga ko te whakarongo. Ko taku aronga ko te whakarongo ki ngā pīrangi o ngā iwi, nā te mea, ko rātou ngā mea e mōhio ana he aha te rongoā mō rātou. Hoi anō tāku, he whakarongo, ā, he whai ki te āta whakatutuki i tā rātou e pīrangi nei i a mātou. Koina taku aronga mō te tau e tū mai nei. Kei raro ia i te marumaru o Te Aka Whaiora, tētahi o nā tino whāina nui kua puta mai i tēnei tau. Kei te titia tonu ētahi kūrakuraku o te ao tawhito ki roto i ngā whakahaere. Nō reira, āe, koinā pea tāku ki a ia kia kaha. Tērā hoki ētahi i pōhiritia ki Te Puea Marae kua whai tūrana ki roto o Te Aka Whaiora me Te Whatu Ora hoki. Hakoa te kī o te pai i tēnei rā, kua huri te ao, kua huri te tai, ā, kua puia ake ko te aka whaiora, ko te whatu ora, ā, tēnei, tēnei kaupapa nui taioreore o te wā. He aha te hauora? He neke noa atu te hauora i te haere ki te tākuta, he neke noa atu te hauora i te haere ki te hōhipera. Ko te hauora, ko te mōhio ki a koe. Ko te mōhio ki tō reo, ko te mōhio ki āu tikanga, ko te mōhio. Nō whea koe? Tērā pea koirā te āki tana mō Kīni mōna e whāia ana i nā taumata tiketike i roto i te ao hauora. Taro Black, Te Karere.